Getiro, Getiro noyo oga risanku. Kogenda kogenda, nanya koboria abanto baminto, tari korama, otari korama nkorama, intagete kera omonto gagotenena. Engaki nere ekero abana bagachiesire, bagachiesire gwagachire emechie timanyeti gose nkwagachire emechie aye, inche ngochia narenge emechie eng'encho yaito ya enchara na ebinto binde. Chingaki chigoika ekero omonyene mama omwabo abana baria bande achire agoteba ng'a chingaki echi chiaikire kera omonto omwana agochiesera gesieri ange nakio kiabo. Tokoboria kera omonto buna omonyaribari, inche buna omonyaribari, omonyaribari aye aye okorwa. Seito notama. Aye seino nara. Ekio nki kerakonye Seino ase nara. amagenderero? Amage aba- aba- abanto baminto engaki nero ng'aki obogambi eclan kia obogambi bonde bwensi eclan kia obogambi boria Nki bwa- bwa- okobekera bwa- bwa- obokenyomba ase Obo gatari obogambi? bokenyomba Obo nobokenyomba. inche omwesimwa Sairi Chanda nomomenyi bosongo yaito iga iga omwanabiasara bosongo yaito iga iga intwe buna omonyaribari egesaku kiaito kia omogaka omanga omogaka nyamweya omogaka nyachae ngegesaku kia omonyaribari nkero buna egesaku okoigwa na mtu amegusa mlima Kenya Buna okoigwa egesaku kia Sababu Ruto, ere nkoru nandi, mtu asiguse mtu wakwao rahisi. Kira egesaku nkebwate, kira egesaku nkebwate enchera yabo gegokora ekemira kiabo gegokora ehistory yabo. Ase Buna omonyaribari, ase- Brian, ntosometi aba, buna omonyaribari, Brian, ntosometi abanyaribari, Brian, abanyaribari mbaro professionals, babwenerete gotugamba. Lakini ase.